para las calleras y también para lo honorable que nos queda. Para este acto se ha creado una oración de San Vicente nueva. Esta oración de San Vicente la ha hecho José Francisco Ballester Olmos y Enguiz y Joaquín Hernández Caballeros Churás. No están aquí los caballeros jurados de San Vicente porque están con el capítulo de caballeros jurados y que coincidía con esta fecha y son fechas que no se pueden cambiar. Espero que puedan estar mañana en la mesa redonda y en el recital poético. Quiero hacer presente aquí también al director clavario del Colegio de Huérfanos, José Ignacio. Entonces, pues, yo estoy convencido de que a algunos le gustará tenerla ahí para todos. Entonces vamos, si os parece, voy a entregar la estampa y le vamos a rezar a San Vicente, ¿vale? Vale, entonces, como tenemos aquí al director clavario, ¿quién reza la oración? Padre San Vicente Ferrer, alcánzame de Dios la gracia de convertirme de todo corazón a Él, de servirle hasta la muerte con fe viva y sincera rectitud, pureza de costumbres, como la que tú predicabas, y caridad ardiente para amar a Dios y al prójimo. Concédeme la altura de espíritu y la fortaleza para imitarte en tus virtudes. Tú que nunca dejaste sin consuelo a los que confían en ti, dame la salud del alma y la salud del cuerpo. No me olvides en mis tribulaciones. Consuélame y aliéntame en todas mis obligaciones con tu asistencia santa. Jamás dejes de ampararme con tu benéfica sombra y dame la perseverancia en el bien para que pueda acompañarte en la gloria por toda la eternidad. Amén.